ゴルフに関する熱心な議論だった。に関する。に関して。Related to indicates that something is related to or connected to a particular topic or subject.「入院した先生に代わって、今は新しい先生が授業をしている。に代わって。Instead of, on behalf of, suggests a substitution or replacement in favor of something else. 彼は米国保険業界における敏腕セールスマンだ。In, on, at, as for, regarding. Specifies a location, time, or aspect in which something is happening or considered. 明日試験でしょ？頑張ってね。ところで、来週の月曜日は空いてる？ところで。By the way, introduces a new topic or changes the subject in a conversation. 昨夜はコンサートに行くつもりだった。ところが、病気で行けなくなった。ところが。Even so, however, even though, indicates a contrast or unexpected outcome in relation to a preceding statement. 私が金を出さないとすれば、最悪の事態とはどんなことだろう。としたら。とすれば。If it were the case that, if we assume, introduces a hypothetical situation or assumption. 私は3月から店長になります。店長としての責任を持って頑張ります。として。As, i.e., in the role of. Specifies a role or function that someone or something is playing. 電話している最中に誰かが玄関に来た。最中に。In the middle of. Describes an action or event occurring during the course of another ongoing action. 興奮と疲労のせいで食欲がなかった。せいで。Because of indicates a cause and effect relationship attributing a result to a specific cause. 3ヶ月ダイエットを続けた。その結果、5キロ痩せた。その結果。As a result, connects a cause and effect relationship, indicating the consequence of a preceding action.